Manonton oto japuik, tanang liak. Tapi kalau ndak bisa manjapuik doh, yo tapaso ambo rental oto. Rental oto tu yo maha, Pak. Kalau oto ambo rental maha. Tapi kalau oto travel, babugahnyo. Kalau oto ambo sopir je lah 300 lah. Minyak 300, rental oto sajuta lah, sajuta 600 kan lewat. Kalau oto ambo tu, oto je bauntung cari lah. Iyo, iyo kan ado tu, Pak. Itu lah, matuih ni bali minyak oto lah, matuih. Tu pun dapek nan lain. Lah perek lai. Ah, tu mako jadi tanyo-tanyo lah lagu. Untuak oto je tu pun lah sajuta 600 lah. Tu untuak oto je babunuh. Sopir, oto, sagalo macam. Tu baa tu, undanglah Muhammad Arif itu jadi paretongan pitih lai. Cubolah tibo di kampuang awak, mangaji we, Bapak Ibu. Kok ado taniaik di ati nan nak manolong bali minyak oto eh? Baiak, kalau indak, sabuik je mokasih. Mokasih Tuangku, barakaik lai Tuangku sampai lah, Tuangku pai lai. Tapi Tuangku tibo jadi undang ni.